أهلا وسهلا بكل طلبة وطالبات First Prep. كل سنة وانتم طيبين. معاكم مس هيام. هناخد النهاردة أول درس من كتاب انجلش ورلد 7. ناخد بالنا من النطق انجلش ورلد وهو Unit 1 Vocabulary الجزء الأول منه. هناخد فيه الارتكل الماجازين article. أولا ماجازين زي ما انتم شايفين هي مجلة وبيبقى فيها article أو مقال زي ده كده. The article is set out in columns بمعنى المقال مكتوب بنظام الكولمز أو العواميد. والارتكل دي فيها interview كمان هناخده في الجزء التاني. طيب دلوقتي نقرأ ونشرح. ركزوا معايا عشان بعد كده هسأل شوية أسئلة. Do you like art اللي هي التربية الفنية. Technology. Will Jones and Patsy Parker report on how these subjects meet in the portrait project. يبقى ويل جونز الولد ده وباتسي باركر البنت دي report بمعنى tell يقدم تقرير. وريبورت بتيجي verb وبتيجي noun. verb بمعنى tell يقدم تقرير وناون بمعنى تقرير. وريبورت بيجي معاها on. report on ايه؟ how these subjects any subjects art و technology. excellent. how these subjects meet in the portrait project اللي هو مشروع. و portrait يعني portrait it's a drawn or painted picture of a person يعني هي صورة لشخص مرسومة بالقلم drawn أو painted مرسومة بالفرشة. اوكي. وكل الديفينيشنز اللي أنا بقولها هنا مكتوب واخداها من الستودنت بوك والورك بوك ومكتوبة هنا في الفيديو. طيب السنتنس بمعنى ايه؟ ويل جونز وباتسي باركر ريبورت بيقدموا تقرير on ايه؟ ازاي these subjects الارت والتكنولوجي meet بيتقابلوا في البورتريت project في مشروع اللوحة. اوكي. City Hall was buzzing with excitement last week. City Hall هي دار البلدية في الدول الأوروبية وهي مبنى إداري موجود في البلدات الصغيرة. اوكي. طب يعني ايه buzzing with excitement؟ يعني filled with excitement أو مليء بالحماس. طب ليه السيتي هول مليئة بالحماس؟ هنشوف. More than 50 enthusiastic volunteers came for the start of a new arts and technology project for school students. يبقى أكتر من 50 enthusiastic يعني متحمس. enthusiastic volunteers يعني volunteer is a person who offers to do something without payment. يعني شخص offers عرض ان هو to do يعمل حاجة without payment يعني بدون أجر. volunteer بتيجي noun يعني متطوع وبتيجي verb يتطوع. يبقى more than 50 enthusiastic volunteers متطوعين متحمسين came for جم علشان حاجة معينة. the start of a new arts and technology project بداية المشروع بتاع الارتس والتكنولوجي الجديد for school students. اوكي. طبعا school is a place where people learn. احنا عندنا هنا كذا كلمة فيها places where people learn. اولهم طبعا السكول مكان بنتعلم فيه. يبقى المشروع ده لمين؟ للسكول students. Professor John Brown شايفينه is running the project. ورun هنا بمعنى organize يعني ينظم. يبقى هو اللي بينظم المشروع. وهي الديفينيشنز زي ما انا قلت لكم مكتوبة. طيب نسأل بقى which subjects come together in the new project. أنهي subjects؟ excellent. art والتكنولوجي. طيب who are the writers of the magazine report؟ مين الرايترز اللي كتبوا الريبورت؟
Excellent. Will Jones and Patsy Parker. Where did the group of volunteers meet? كانوا بيتقابلوا فين ال volunteers؟ Yes, they met at the city hall. طيب who is running the project؟ قلنا مين؟ Excellent. Professor John Brown. والأسئلة دي والأجوبة موجودة هنا. هي الأسئلة والأجوبة هي. طيب in the project a portrait of our town, students create a portrait of the place where they live. في البروجكت قلنا المشروع، والمشروع اسمه a portrait of our town، وtown هي بلدة صغيرة، صح؟ students create a portrait. بيعملوا ايه students؟ they create أو make. اوكي، والنون بتاعها creation. كلمات اللي آخرها tion، لأن احنا هناخد في الدرس ده إن في verbs بنكون النون بتاعها عن طريق زيادة tion في آخرها. عشان كده هنقول إن الverbs دي كل ما تعدي علينا هقولها زي create creation. اوكي، طب الستودنتس هتعمل ايه في المشروع ده؟ create a portrait، يعملوا لوحة of the place they live in، للمكان اللي هم عايشين فيه. Professor Brown of Hampton University. قلنا Professor Brown اللي بينظم المشروع of Hampton University، هو متخرج من جامعة هامبتون. University برضو place where people learn، صح؟ طيب هو explained to them يعني شرح، و explain بيجي معها to. explain to them قال لهم ايه بقى؟ you must decide what to tell people about your town. decide بمعنى to think about something and then choose what to do، يعني يفكر في حاجة وبعد كده choose يختار يعمل ايه. هو ده decide يقرر. فانت لازم تقرر what to tell people about your town. انت هتقول ايه للناس عن التاون بتاعتك، و tell بيجي معاها about. tell people about، tell someone about. okay, you could tell them about buildings and places. تقدر تقول لهم عن البيلدينجز، عن المباني اللي في التاون بتاعتك، وعن البليسز الأماكن. or you could tell them about some of the people who live there. أو تقول لهم عن إيه؟ بعض الناس اللي ساكنة هناك. it's your chance، يعني دي فرصتك. chance فرصة. to give your own opinion، يعني تبدي رأيك الخاص. give opinion يبدي الرأي. what is happening in your town now؟ ايه اللي بيحصل in your town now؟ how do you feel about it؟ انت حاسس ايه تجاهه؟ اوكي، يبقى feel about. The students were evidently motivated by the professor's questions. يبقى students evidently يعني من الواضح ان هم motivated يعني متحفزين، في تحفز. motivated الverb بتاعها motivate، والnoun motivation tion اهو motivation. motivated بيجي معاها by، motivated by متحمس ومتحفز بسبب ايه؟ the professor's questions. الquestions اللي قالها البروفيسور، اوكي، اللي هي what's happening in your town now؟ how do you feel about it؟ after the first session يبقى ده كان session. اوكي، بعد ال first session يعني session a period of time in which an activity is done، يعني فترة من الزمن من الوقت فيها نشاط activity بيتعمل، يعني زي محاضرة كده. after the first session حصل ايه بعد كده؟ there was a rush for the leaflets about the project. والsession فيها double s، والdouble s هنا بتتقري ش session، لان هنا هيجيلنا برضو في الدرس ده الكلمات اللي هي double s بتتقري ش. اوكي، طب there was a rush يعني اندفاع
a rush for بيجي معاها for a rush for اندفاع على ايه؟ the leaflets المنشورات. في منشورات الناس بتندفع عليها. المنشورات دي about the project. Groups of boys and girls began to discuss ideas. الجروبس بقى من البويز والجيرلز began بيجي معاها to ابتدوا يعملوا ايه؟ discuss بمعنى talk about يعني يناقش. والنون بتاعها discussion برضو فيها دبل اس والاس هنا دبل اس هنا بتتقري ش يبقى discussion is a talk أو كلام between two or more people بين ايه؟ اتنين شخصين أو أكتر. طيب they عملوا ايه هما؟ they began to discuss ideas يعني يناقشوا أفكار. طب عندنا هنا سؤال why do you think there was a rush to get leaflets؟ ليه الاندفاع ده؟ هنقول because the students were motivated by the professor's questions. هم كانوا حصل لهم ايه؟ تحفز متحفزين. So they wanted to learn more about the project. عايزين يتعلموا أكتر عن الايه؟ عن المشروع ده. ودي اهي الديفينيشنز والفريزز اللي انا قلتها. وريت نعمل لايك ونعمل سبسكرايب ونفعل الجرس علشان يوصل لكم بقية الفيديوهات ان شاء الله. طيب in the second session Professor Brown talked about producing the portrait. Professor Brown talk about اتكلم عن produce يعني make تاني والنون بتاعها production هو اتكلم عن making the portrait. You can decide what to use. He explained يعني هو شرح وقال انت اللي تقرر هتستخدم ايه. film photography تصوير recordings of voices يعني تسجيلات الايه الأصوات sounds and music different kinds of writing أنواع مختلفة من الكتابة and art. The only limit الحد الوحيد on what you can do للي تقدر تعمله is your imagination. imagination آخرها TION اهي تبقى noun. الخيال هو الحد الوحيد ليك هو خيالك والverb بتاعها imagine. okay. طيب the students are aged from 12 to 16. aged دي adjective صفة بمعنى تتراوح أعمارهم يبقى aged from 12 to 16 and they come from different schools in all parts of the town. طبعا come from بيأتي من لازم بعديها مكان. different schools مدارس مختلفة in all parts of the town من كل أرجاء البلدة. They are going to work in groups of 4 to 6. هيشتغلوا in groups اوكي في مجموعات من 4 to 6 مجموعات من 4 لحد 6. Most students met for the first time at City Hall. معظم الستودنتس اتقابلوا for the first time يعني للمرة الأولى فين؟ at City Hall. They had to choose who they would like to work with. اوكي يعني هم يجب ان هم يختاروا هم يحبوا يشتغلوا مع مين. To help students to find out about each other, Professor Brown put up some message boards. To help students عشان يساعد ال students to find out بمعنى discover أو يكتشف. find out about عن ايه؟ عن each other ان هم يكتشفوا يعرفوا معلومات عن بعض. Professor Brown عمل ايه؟ He put up some message boards يعني علق some message boards زي اللي في الصورة دي board عليها messages. One said I like, others said I don't like, I am interested in. يعني المسجز دي واحدة فيهم بتقول مكتوب I like بحب كذا والتانية
مكتوب I don't like. اوكي I am interested in، وهنا دي بتتقري interested مش interested، لا interested in مهتم بيه. Students were invited to respond by writing on pieces of paper and sticking them on the board. يبقى students were invited، و-invite بمعنى ask. okay the verb يدعو، والnoun بتاعه invitation. invite النطق بتاعه اتغير بقى invitation. okay invite to بيجي مع to، هما مدعوين لإيه؟ to respond يعني يرد. okay respond means reply، ده الverb. الnoun بتاعه response. okay respond by يعني رد عن طريق writing on pieces of paper يعني يكتب على قطع من الورق and sticking them on the board ويلزقهم فين؟ على البورد. وباي بيجي بعديها verb plus ing، ده بنسميه في الانجلش gerund. okay verb plus ing by writing and sticking. okay باي بيجي معاها بعديها ing. okay طيب while they were busy writing and reading responses، وأخدنا إن while لما بتيجي في السنتنس sentence بيبقى past continuous was or were plus a verb plus ing were writing and reading صح؟ طيب busy يعني مشغول، بيجي بعديه verb plus ing اللي هو الجيرند اللي قلنا عليه busy writing and reading. يبقى while they were busy وهم مشغولين بيعملوا ايه؟ writing and reading responses. ولسه قلنا responses يعني ردود، الناون بتاع respond. Professor Brown explained that students from all over the country are creating portraits. يعني هو شرح ان students من كل أنحاء البلد are creating portraits بيعملوا portraits. Some of them live in very big cities يعني بعضهم بيعيش في مدن كبيرة جدا but they don't have to include the whole city. He said هو قال إن هما they don't have to include يعني to put something with other things، يحط حاجة مع بقية الحاجات يعني يتضمن. هما مش مطالب منهم إن هما يتضمنوا الايه الwhole city المدينة كلها. They can construct a portrait of their part of it. okay يعني construct يعني make. okay construct برضو يعني make، ده الverb والnoun بتاعه construction T-I-O-N اهو. they can construct، مش هنقول they can دي لو انا وقفت على اخر السنتنس لما اقول yes I can، انما في وسط السنتنس بنقول they can construct، يقدروا يعملوا a portrait of their part of it، يعملوا portrait من جزء من الايه من السيتي بتاعهم بس. it could be just their local neighborhood يعني هي ممكن تكون local يعني محلي، و neighborhood يعني حي، الحي المحلي بس بتاعهم كفاية قوي، مش لازم ان هما يعملوا البورتريت عن الايه عن المدينة كلها. طيب we chatted to students at the message boards. chat بمعنى talk يدردش، chatted to بيجي معها to. we chatted to students فين؟ at the message boards، students اللي واقفين عند المسج boards a popular meeting place يعني مكان للتجمع، و popular يعني مشهور. طب ايه الفرق بين famous و popular؟ famous يعني مشهور بس، popular يعني مشهور ومحبوب. اوكي ده الفرق. طب هنا هنشوف هولي بتقول ايه. This is great. I'm making new friends here today. يعني أنا making new friends بعمل يعني بتصاحب على ناس جديدة، make friends. مع friends بنستخدم make. And I'm really enjoying it. يعني أنا مستمتعة قوي بالموضوع ده. I like making new friends. و like
بيجي بعديها gerund اللي هو verb plus ing. I like making. Okay, I like making new friends. Holly Carter 14. يعني I am Holly Carter and I am 14 years old. طب هنا روس بيقول ايه؟ reading the messages is fun. يعني قراءة الرسائل ايه؟ fun. حاجة ممتعة جدا. طيب ناخد بالنا ان اول السنتنس gerund برضو verb plus ing. اوكي؟ يبقى لو هو اتحط كده في اول sentence يبقى لازم نحط له ing. I'm interested in people. اوكي؟ خدنا interested in مهتم بيه الناس and I like finding out about them. اهي برضو like بعديها verb plus ing. بحب ايه؟ اعرف معلومات عن ايه؟ عنهم. روس لورنس 14 برضو هو 14 years old. طب جه وقت الأسئلة. What did Professor Brown tell the students they could use to create their portraits? هو قال لهم ايه يقدروا يستخدموه؟ ها؟ Yes, they could use film, photography, recordings of voices, sounds and music, different kinds of writing and art. Excellent. طيب what age are the students who are doing this project? Age يعني سن. ها؟ Yes, excellent. From 12 to 16 years old. طيب how were students invited to respond to the message boards? ازاي هم مدعوين ان هم يردوا على المسج boards؟ قلنا by writing on pieces of paper and sticking them on the board. مش كده برضو؟ طيب what could students who live in big cities do؟ طب الستودنتس اللي عايشين في السيتيز البيج سيتيز المدن الكبيرة هيعملوا ايه؟ ممكن نختصر الكلام اللي مكتوب ده وهنقول they could construct a portrait of their local neighborhood. يعني ممكن يعملوا البورتريت بتاعهم عن الايه؟ الحي المحلي بتاعهم بس. طيب what did Ross say he was interested in؟ Ross interested in ايه؟ Excellent. He was interested in people and in finding out about them. طيب why was Holly enjoying the sessions at City Hall؟ هي كانت بتقول ان هي she enjoys the sessions صح؟ طب why؟ Yes, because she was making new friends. Excellent. ودي الأسئلة والأجوبة اهي اللي احنا لسه مجاوبين عليها، وبرضو ال definitions اللي قلنا عليها والphrases كلها موجودة هنا. اوكي؟ طب احنا كده وصلنا لنهاية الجزء الأول، واشوفكم ان شاء الله في الجزء الثاني من الفوكابولري بتاع يونت 1، ويا رب يكون الفيديو عجبكم. باي.